Nyob zoo os, nyob zoo, kuv yuav los piav zaj xwm txheej yus cov tub cov ntxhais yuav mus ua neej los yog yuav mus ua nyab. Yog mus ua nyab, yog ntsib no toj zeb tu, ntsib ntoo lov, mas tsis tshua zoo nkauj nawb. Yus yuav mus ua lub neej ib txhis tiag tiag, mas yuav tsis tshua zoo nkauj. Ho ntsib niag tsiaj dhia tom tej kev los yeej tsis tshua zoo nkauj nawb. No yus yuav mus ua lub neej tshav ntuj nrig, yus mus phoom me tsiaj me txhu, me nab me qa tom tej kev ces yeej tsis zoo nawb. No yus yuav mus ua lub neej ntev ntev xyom hauj xyom seem tiag tiag, nyob kom plaub hau dawb paug cog cag dos. Yog hais tias mus ntsib toj zeb tu, ntsib nab ntsib qav lawm ces ntshe yuav xum ua zoo sib hais, cia nyias nyob nyias ntshe yuav zoo dua. Tos kuv hais li no rau peb cov tub cov ntxhais thiab tsoom niam tsoom txiv nyob lub qab ntuj no, los kuv twb pom kuv tus niam laus lawm nawb. Kuv tus niam laus mus ua lub neej thaud zoo zoo nkauj tas zog, niam thiab txiv lawv yeej hais tias tsis tau pub mus yuav txiv ua lub neej no, tab sis Hmoob tuaj pom, ces Hmoob tuaj muab zij mus lawm. Hmoob tuaj muab zij mus, cov Hmoob nyob deb deb ib tog, ib hnub ob tog tsaus nawb. Muab zij mus txog tau muaj li ib thiv li ntawd tuaj ua tshoob, tuaj ua tshoob tag rau niam thiab txiv, ces ua cas yuav sawv kev rov qab mus tsev los nag xob nag cua loj loj tag zog li. Cov Hmoob ntawd tiv nag qhi mus tsev lawm, tiv nag qhi mus txog puag tim nrab ke ib lub zos Hmoob, ces txawm ho mus ntsib ib tug poj niam Hmoob tuag thiab. Mus ntsib ib tug poj niam Hmoob tuag tab tom tshwm tshav tom kev, es lawv lug kev pem qaum kev mus rau tom tsev lawm xwb. Yog mus ntsib zoo li no, ces yus lub neej yuav tsum tsis zoo xwb. No mus txog tom tsev, lawv twb muab dhau tsu cawv, muab hloov dua npe, tib si mus nyob tau muaj ob hlis, muaj ntsis muaj mob, sov taub hau, lawv ua ib thaj neeb saib, lawv hais tias kom muab ob tug hloov dua npe thiab, ho 15 los caiv, 25 los caiv, ob tug twb caiv peb hnub, caiv tau peb hnub los tseem tsis no zoo raws lub siab xav thiab, tseem hais tias maj maj li es yuav mus de zaub npuas. Ces no kuv tus niam laus ntawd txawm mus, twb 4 moos lawm ces kuv tus niam laus ntawd txawm mus de zaub npuas. De zaub npuas los txog ces ua cas txawm los kiag ib kob nag, los kiag ib kob nag ntub neeg tsawv, ces los txog tsev. Nws los txog ntua tsev ces ua cas nws tseem ua ib tug daus no ua npaws kiag. Ces lawv twb nrhiav nrhiav tshuaj rau, cas twb ho zoo lawm thiab, ua cas twb zoo ho tsis tau ntev, rov qab loo mob thiab. Thaum ntawd ces niag nyob deb deb tas zog niam thiab txiv na, deb deb kuv niam thiab kuv txiv tas zog li, tsis muaj xov tooj li niam no. Ces hais txog txoj kev tu siab os, no yus mus nrog luag nyob tsis muaj xov tooj, tsis muaj neeg muaj tsa, tsis muaj viv muaj ncaus, tsis muaj leej twg tuaj xyuas yus li. Ces lam ntoog ntoog mob, tus txiv tu tu, tus txiv nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau yus, nrhiav nrhiav neeb nrhiav tshuaj, ces ua cas phob phob vog ko taw thiab, tes taw mas kheej loos toos xwb. Ces lawv hais tias yog no raug tau niag tsam chim dab zaj lawm. Thaum ntawd nws mus de zaub npua ntawd los kob nag ntawd ces yeej sawv ib tug niag tsam chim liab ploog rau pem nws hau ntej na. Ces no nws tseem tiv qhi los lawm kiag, ces ua cas nws phob phob vog tes taw ces lawv saib ces lawv hais tias, o, yeej yog raug niag tsam chim dab zaj lawm, teem rau los tsis zoo. Ces lawv hais tias, o, tos tsis zoo los lawv twb muab nws tus ntsuj mus khi lawm. Lawv twb muab nws tus ntsuj mus khi lawm es no nws thiaj li tsis zoo. Cuaj neeb kaum tsawv los hais tias lawv twb yuav laib nws lawm, yuav laib nws. Ces no niag txiv quaj quaj tas zog rau cov kwv tij. Tus txiv ntawd quaj quaj tas zog rau cov kwv tij ces deb deb hu tsis tau rau niam thiab txiv, hais tsis tau tuaj rau tej neej tsa. Ces kho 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 kho, ces tau muaj li yim lub hli, tau yim lub hli ces no kuv tus niam laus ntawd cia li xiam lawm na. Cia li xiam, ces deb deb tas zog ces thaum ntawd ces lawv ho cav cav hais tias muaj tej nyuag nim no tsov rog dog dig ces no ho tuaj hu tsis tau neej tsa thiab, ces ho muaj ib co neej tsa nyob ze ntawd ces lawv ho hu cov neej tsa ntawd tuaj mus nrog saib nrog xyuas xwb ces no txoj kev tu siab tshaj plaws li os. No deb neej deb tsav ces tsis muaj xov tooj li tam sim no mas kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus thiab. Txawm yuav zoo li cas los yeej tsis paub na. Thaum ntawd tsis muaj xov tooj tsis muaj dab tsi li. Yog teb chaws no cov laus thaud ces yeej paub kawg. Yog tsis muaj neej muaj tsav muaj kwv muaj tij mus txog niam thiab txiv ces yeej fi tsis tau xov li na. Yeej fi tsis tau xov li ces kuv tus niam laus ntawd tseem xiam lawm. Xiam lawm tag ces no ua cas kuv tus txiv laus ntawd mam li mus yuav tau ib tug niam tshiab los, ces thiaj li ua lub neej thiaj li nyob xyov hauj xyov seem lawm. No kuv tus niam laus ntawd ces yog ib tug niam laus zoo loj siab, plaub hau ntev ntev kawg nkaus li, khuv xim tshaj plaws li. Nyob nrog txoj kev tu siab xwb nawb. Yog peb cov ntxhais mus ua lub neej los yog ib tug tub mus yuav poj niam es yog mus ntsib li no ces yeej tsis yog ib qho zoo li nawb. Yog ib qho es no txoj kev tu siab, txoj kev uas txawm yuav zoo los yuav tau ua neeb ua yaig heev es thiaj li lub neej thiaj li mus tau nawb. Mas kuv hais rau peb cov tub cov ntxhais yuav mus yuav poj niam deb deb thiab yuav mus yuav txiv deb deb es no rau lub qab ntuj khwb no, cov paub los yeej paub paub lawm, cov tsis paub los ua txoj kev kawm hais tias yog mus ntsib li ntawd ces yog ib qho tsis zoo rau peb tsoom tub tsoom ntxhais yuav mus ua lub neej nawb. Tsis yog hais tias yuav mus ua si, yuav mus ua lub neej tiag tiag mas yeej tsis yog ib qho zoo kiag nawb. Kuv pom kuv tus niam laus ntawd lawm ces kuv xav hais tias yog nyob li tam sim no na, mas ntshe muab ob tug sib nrauj es nyias nyob nyias ntshe yuav zoo dua. Txhob mus ua lub neej ob leeg nyob ua ke, es kom ib leeg tseg ib leeg li ntawd, es ntshe yuav yog ib qho zoo dua lawm. Yog mus nyob ua ke ib leeg tseg ib leeg li no ces yog ib txoj kev tu siab tshaj plaws li os. No kuv twb pom kiag ntawm kuv lub qhov muag lawm nawb. Yog cov tub cov ntxhais mus ua nyab es muaj tej txoj kev zoo li no ces ntshe xum cia nyias nyob nyias zoo dua nawb kwv tij neej tsa sawv daws. Nej yeej paub paub txoj kev zoo li no los. Nyob li dhau los ntawd kuj yog ib qho teeb meem uas yog qhia txog thiab tham txog li ntawm uas yog tus uas yog tau ntsib qhov uas yog phem qhov tsis zoo ntawd. Mas nyob li qhov teeb meem ntawm no na, yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws. Cov tub ntxhais hluas, qhov no yog cov tshwj xeeb, vim rau qhov tias pom tej tub ntxhais hluas lawv uas sib yuav los yog lawv sib zij mus na, Es xus mus tias yus tus tub pom ho hnub no xav hais tias ub yuav mus nrhiav poj nrhiav sev yuav nyab coj los rau niam thiab txiv, los yog yuav mus yuav txiv mus ua luag nyab, qhov no yuav tsum tau saib kom zoo thiab. Tsis paub hais tias yog yus txoj hmoo los yog li cas tiam sis mas neeg feem coob yeej tsis lam ntsib dog dig na. Yog tias thaum twg ntsib qhov teeb meem zoo li no xws li uas yog nej pom, nej coj uas cov hluas nkauj los kev deb los, los ua koj niam koj txiv lawv tus nyab na, es ho pom tau hais tias muaj pob zeb ntog pom, los yog muaj ntoo vau, los yog muaj neeg lawv pam rau lub sij hawm thaum uas yog koj los mus tsev, es koj coj los mus na thaum tshiab tshiab ntawd, mas yog ib qho uas muab hais ces tsis zoo na. Yeej tsis xav kom pub muaj, yeej tsis xav kom ntsib tej qhov teeb meem zoo li no kiag li, es thiaj li zoo. Rau qhov tias yog ntsib li no lawm no ces zoo nkaus yus ntxhov ntxhov siab thiab zoo nkaus ua los dab tsi los zoo nkaus lub siab ywj fab ywj fwj. Es cov niam cov txiv thiab cov pog cov yawg cov uas thiaj tias lawv laus zog lawv yeej muaj hnub nyoog lawm, lawv yeej paub zoo txog txoj hau kab hau kev no. Es yog li ntawd peb yuav poj yuav sev lawm thiaj li kom xaiv caij xaiv nyoog tas npaum li no, xws li lawv kom yuav lub hli xiab, txhawm rau qhov tus nyab na lub cev ho tus li cas, qhov no na yog ib qho zoo thiab. Es yog li ntawd lub sij hawm hnub no kuv tsuas mus los tham me ntsis me ntsis li no, hais txog li tus uas niam tais ntawm no tham los yog kuv niam tham na. Mas kuv tsuas muab tham me ntsis li no rau peb sawv daws tau mloog thiab es kom sawv daws ho to taub hais tias txoj kev mus ua luag nyab, txoj kev uas yog mus yuav ib tug nyab los rau hauv yus vaj yus tsev, yuav tsum tau yog saib xyuas kom zoo thiab yuav tsum tau tsom lub sij hawm kom yog sij hawm tiag tiag zoo mus, yuav tsum yog khub los khub thiaj li, tsis tias mus khib, yog mus khub es los khib qhov no kuj tsis zoo thiab. Mas raws li cov laus lawv kuj hais li ntawd thiab es ntsia los yeej yog li ntawd. Yog li ntawd lub sij hawm hnub no txawm hais tias yog yus yog ib tug neeg uas yog muaj hmoo los yog yus yog ib tug neeg uas yeej xyuam xim na, tsis txhob lam khav theeb hais tias ub kuv coj kuv tus poj niam no los kev deb mus no los mas yuav tsum tsis ntsib teeb meem li xwb xwb, paub tsis tau na qhov no. Nyob ntawm yus txoj hmoo thiab qhov no. Ces ua li hais tus kuv niam na yom, nws kuj tau piav hais tias yog zoo dua no mas xav hais tias yog yuav yuav los muab ncua lwm lub sij hawm xwb, ho yog tsis yuav no ces cia uas tso tseg mus, rau qhov tias tog twg los tog tsis tau puas ces muab tso tseg mus zoo tshaj plaws. Nyob ntawm ob tog nkag siab ces muab tso tseg zoo tshaj na. Ho yog tsis nkag siab no ces pheej yuam mus ces ib hnub twg ib tug yuav tsum tuag xwb xwb thiaj tas. Rau qhov tias nej twb pom nyob li qee leeg lawv twb muab coj los mus nkag tej lub khaub uas ka thaam na, thaam uas dub dub es rau roj rau yas ntawd na, muab coj los nkag tej nyuag thaam ntawd chaw li ub li no ne yom. Cov laus mas keev kev qhaim li no. Mas yog li ntawd hnub no kuv thiaj los tham me ntsis li no txog qhov teeb meem no, es yuav ua dab tsi los yuav tsum tau xyuam xim thiab. Nyob li nws tus ntxhais los yog tus uas wb ntawm no ces kuj yog uas tau mus yuav neej, kuj tau tag lub neej txoj sia yeej vim yog qhov teeb meem no. Es hnub no kuv thiaj li muab nthuav qhia qhov teeb meem xwm txheej ntawm no rau peb sawv daws tau paub. Yog li ntawd ua tsaug rau tsoom mloog tsoom saib sawv daws uas tseem muab lub sij hawm los yog lub caij lub nyoog los koom kuv thiab yom. Es yog li ntawd ua tsaug ntau, sib ntsib dua nawb.